Дахначу шоьтан дийнахь Соьлжа-ГӀалахь некъан хьозамехь йийна жима зуда, цунна 3 шо долу йоӀ. Зудчун цӀийнда чолхечу хьолехь дарбан цӀийнехь ву. Болчу хаамашца, Мерседесан урхалла деш хиллачу Шелан кӀоштан администрацин куьйгалхочун Кадыров Рамзанан шича Ибрагимов Турпал-Ӏелин бехках хилла и бохам. Инцидентан тешашкара телефонаш дӀайохуш хилла Ибрагимовс, суьрташ, видеош социал машанашкахула яржа ца яйта. Главный нарушитель республики, со ву дон, нахе дон, порядке боху дон. Ма дика боху, со бала хьаваккхуш дон. Стохка гурахь Хьалха-Мартан кӀоштан дарбан цӀийне далийна бер ГӀойтӀарчу берийн бешахь делла хилар тӀечӀагӀдина талламчаша. Оццу бахьанашца бехк-зуламан гӀуллакх долийна берийн бешан куьйгалхочун Сембиева Зулюханна дуьхьал, шех тешийначу берашна кхачо йолуш терго ца латторна. 2017-чу шарахь МосквагӀарчу орцан министраллин белхалоша Нохчийчуьрчу тобанна тӀелатар дина аьлла долийначу гӀуллакхца догӀуш, бехке бинчу вежаршна СетиевгӀарна Сайд-Мухьаммадан, Хьусайнан, Ражапов Хьамидна тӀера бехк дӀабаьккхина талламан комитето. ГӀуллакх толлучу юкъанна бакъо йоцуш СИЗО-хь 3 шо герга хан яккхийтинчу царна компенсаци даккха Ӏалашо ю хӀинца адвокатийн. Нохчийчоьнан, ГӀалгӀайчоьнан дозанаш къастош бинчу бертах лаьцна шайн хилла сацам бовзийтина Оьрсийчоьнан Конституцин кхелахоша. Цкъа делахь бакъонийн гурашкахь дара аьлла кхелахоша мехкан куьйгалхочун Евкуров Юнус-Бекан Оьрсийчоьнан Конституцин кхеле валар. Иштта суьдхоша динчу хьесапца шина республика юккъахь дозанаш къастор тӀеэца догӀуш ду массо а Оьрсийчоьнан субъекташкара Ӏедалан органаша. Цул совнаха шайн сацам тӀаьххьара бу, кхидӀа латкъам баккха йиш йолуш бац аьлла билгалдаьккхина суьдхоша. ОБСЕ-н векалш Нохчийчуьрчу хьолах лаьцна кеста Миланехь дӀадахьа деза ладегӀарш юьхьара оьцуш Венерчу аналитикан центро хьошалгӀа кхайкхинера Оьрсийчохь гоьбевлла бакъонашларъярхой Ганнушкина Светлана а, Малашенко Алексей а. Цара шуьйра довзийтира Кадыровн режимо нохчийн къоман бечу ткъеӀаткъамах долу масалш: кхел йоцуш адамаш хьийзор, лецар, харцонца набахтешка хьийсор. Иштта бу Маршо радион боцу хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь.